Ција члени кој уставна, кој комисија баш уставна промени, бака на актуја нуто. Вака ми ги се случинува пеја тие сарджелува процедуре, накаджа дека овтовар деш там шел, и доте биде со накрајао джека на ово, колако де се оправѓа по устав. Помните баш од ова, конкретно ки ги генерален, баш и Теслама Кобаро Орматаро уфтучиме по целостно на процес. Па, морате Вакерав, прво, мечелно членки кој ти комисија за уставни прашања, може кода ќе дела случајно тоа вема на Доренга тоа кој комисија, ми се искрде ки на не тоа уставна промена, е ваке најте тоа се роме со Доренга, нек бешел па кана ковен уставна промена, може на не тоа никад нека бешел Доренга, ама неке беляке, а во тоа вафки кој комисија фактор со Вакерав. Да а ки гуда ки комисија, значи огласиме се не е няохто. Значи моро гласо се не збут битно кога ки кој комисија мете на гласиза, значи кога глас охто охто е капела со закони. Кога ќе ме ко келибе пратени гонца, вака зомно ге те те дикена кана оромаси фактора кана ко уставна комисија, ем те дикен ки мека гласиза кана кело законос. Меѓутоа мате Перавен ромен те чане ки оромања орома си лојално граѓане на Македонија. Мена уцени скерзон тумен ништо те гласинавки кој ја комисија те ден ромење. Ама пала как кај комисија, со ски комисија диас виза те жалко ки седница кој собрание. Те на дела си комисија на не се сопствен те жалко ки седница кој собрание. Ем кода на кицило сарјек моро баро допирос кој кој ја усвоена комисија. Еми дискусија со кажам кој е на комисија, си не збут емотивно говори, тумен дичан можда. Ва кажам кода со врадате вакара сар депутато Романо, ки е Ромен си бут баре проблеми. Еми Ромен га проблеми си панда бешна кој ектан ништо не жала пес англал. Кодлески вакара, мангавате вакара в тумене. Ки аканако, акава моменти, Еромегер е проблемија мекава ки страна, дикава интерес е државакора. Гласизава, а чао кака уставна промена, а пао уставна промена, тумен варазда, возрадте ден манге е мере Ромеге, кој лабуца со варадате интегрирен пе со Рома ко ки држава. Сеја нисто ја кава буџет исто ремаланс, кава буџет е баше 2018, такова, сами ќе ја те ковор, шај те поинтерина, Рома, дикин дојка е джакана, и таа остал статистички дикива дека средства со дедни Ромење никад ќе окрана не завршиме или се кошко ребаланси и калена пет о средства. И дали ака ва форика почне со скисен директно тари фери позиција, тари влада, а ва паре со дедни дури хари, тешете, те баля ребе, а и кој тачно тарна те дебе, тери колпе ребалансиате, те откачи не потак. Па дихе нека на месине с биш милионја о бюджети со родијам околу берш синес, е макана успешки знам кој акава ребаланси, па на ефта милионја те добизас. Значи, кога дуј ма се ке ги вратат, те потрошизас како ефта милионја, со ске те на потрошизки знам како ефта милионја, а кана ако дуј ма се, кај ризен пе спала ко буџети. Сијаме кај цикне проектија, со вратат те реализас Ероменгија, кај успејзас, веројатно, како да има сега текера си струја ко Ресен, е Роменге, со ске си не си на цине штрајкова о Рома ко Ресен. Ем си кај панда дуј проекти со си ко кабинет и ко министер и кога те искористинас како паре, те шај текера си не се ашо да интересу Роменге. Кога кога буџет ја кана со Ковел за 2019 година, планирава Теродас сар, ем кабинет си, ем сар депутато, како парламенти, Теродас не иде 3-3,5 милиони околу беш. Значи, постапно те част, со ске синес 10 милиони, ме кажам биш, а кака беш, кака кажеш 3-3,5 милиони. Кога 3-3,5 милиони, ем нешто со сајте добијас околу е катор амбасадес или ОИПА фонди со си, ем шајте крепен сам го ни перо. Менге, односно, проблема е кај што си лоцириме кога со врата крепен. Буци битно, те кажеш точно локација, кај валазате ден песко да паре. Мате промошиза само така раз улица се им подпорна кола зида. Значи, проблеми е Ромен ге си охера, а мен жара се савра. Им кода морате решите да пес. Меджи кај шиом депутато,
Ја подал кабинет со керла министери, мора те керас ангунипе ко кера еромеге кај со градот Келпес. Дали ки шутка, дали ки бито, ко приле, ко аверзиза. Ме вети скезом тумеге, там си имаш министери и комуро кабинет си, те мора те Келпес е социјална зграда кај шутка. Ем панда бешава ко да стави. Со скај кодла пара си обезбедиме. Значи, на не джиго самкас те крел околу да изгада. Варазда, о градоначалник кој е Шуткакоро, те ракел тан, кај ка Крепес кој е социјална сграда. Буци битно кода. Локација, кај ка Крепес кај Шутка. У паре си обезбедиме Каталисијетска банка. Варазда, ја шаран да пиндаш станја те Крепес. Ама си бут проблеми, ја ки Шутка керен. Ама барем нешто ка почитасте да сколе, што си најзагрозиме Рома ке Шутка. Ем, ко разговор е, градоначалника, вакезом, буд дром вакезом. Кусо дете керас проектија. Значи, би проектија, га ме никој не делал ове. Морате керас проектија, соски ласал паре, се сорда са те керас. Кога си бил битно, откака шиок, стварно паре те керам пес кога проектија, ама воздат ка анет пе паре. Еме обштина ке, шоски ка градине пе, еме обштина ке ковел, еме мрешенка кога раз кога се вода така на пес. Ме бака најке синеска кеа еуфорија со ачало Алаф, ачало уставна измена со кака рем пес, па да какла масика. Пада кака ра Алаф е градоначалник со кака тој шутка е куцоја. Со шајте кел буд проектија те кераш полаше буша ке шутка, на само асфалт на улица се. Бадијала те кера саме на асфалт, ако не нема обводна канализација, кога ја фекална канализација. Кога си буд битно. Тука кера с фекална канализација, ама ту асфалт и вазде се, тога пада побуд опани на некај те джал, ка делко кера Андре. Кога си буд битно буди со вера те кера. Фекална канализација те кера с ке шутка. Ем кога дали ка трајзал, јек, дуј беш, стим беш, ама ковел, понадорен, околен ге, саврен ге, Буд полаќе. Сијамен проблем ја, хари сијам дискриминација, буд на не заинтересиримо. Било, ака на реално морате ва керас обуца, кади ка сока керел во премиер Јозеф, кода со ветиске за смаге, ки ка керел со велазда и ромеге, На декларативно само те вакрил какерав, него ти дикарско дело со вакрил. По практично, значи, аме саја шајте, саде вакрил. Какерас, какерас, на какерас, текерас. Кога си буди битно. Кеја ке те да. Кога си ме Боризовано начало кој лабуса, тој е полачо вести пе, састи пе румеге. Ем тој е, што си најбитно, крово англо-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 
ке и шуткаси, те вакераш проблематично. Мате вакераш кој ја брсачка буна теле, увек вакерава. Без хаси кој лоба нешто со бешно дори. Страшно си. Кој да мора подхитно те керас, макар сасо проекси киборте кој што изел, во разна и обштина, тој одуизел лове, те керел кој да проекти, ем те родаш, кој да манушен ги излаз. Со как кабешен пешка, как овој век си скромно кер. На не те кера самен кожана со, ама барем скромно буса со врата те керел пешка. Ем сад со вакезом, е баракенге конкретно, ме вакезом е обштинаке, те керел е комплетно социјална мапа, со скот каси бут мануша. Бут кераси со врата те керел, чик не буса те керел пешка. Си кера кај си канализација, андре, ко ки соба. Кога вредате анализира пес кога буца. Кога си буд бидно, ја кодијате кога пресен, кога ки ди само проекти, шајте на хел, МТА ракас слове, те керас кога машина, тој е пристојно населба, тој е пристојно кератовено. Што си сако ром мангла, хигиена, чисто, купател, тоа се кере, значи пандате, амен, те, тоа самен ко корито, ко те паните, тоа со така панане струја на некода. Си имаме буд проблеми, на кераса буд си, значи те почина со струја, на си имам социјално застрено осигуриме, носто свако зија с роднаман, намукрала ки болница, нареден книжка,
Ламаров проблем е си страшно мудбар. Значи, институционално вараза те решиша са мере проблеми. Ама вараза тоа желба е премире. Да само тоа кера си амен бесплатно здравство, а панда е ромен родна пара со дорига бесплатно здравство, а социјален случај. Баш ака на англоник, дуј сакат се, ми сајдам ака кате шутка, оману шо оперизацијат, кедеске, дуј стендијак и кардиологија, родна деске, 2000 души линарија. Кајка поцина вакер, на нема шефе, соте кераф. Значи ти нови господ на листа, ки ти ладел окола и ляча со варада ти ладел пешвеска. Ема кана со, ме варада ти авизам ако министери, ем, ама кога си интервентно, ме капитри за вибуци. Ама на одоринга на истоа чола, ништо не дуби да се кода бутен се. На не нон-стоп ме ти интервентат, на не кода ефекти. Ефекти си, сарте, освободен пес, рома, катарка клад буца. И социјална категорија мора те Керлапес, но не ви социјална заштита, кода Керлапес, јака на, ама кога е бут ригорозно кода. Кале студење, дешу е хиляда штарзене Керес обешна. Ама кога е бут опрске, кано зем тук е буци, те од биске знано буци, губи се одма и кода е социјална. Кода ва разлад, бут, лашо те размислите на рома, мато од визено буца. Соске, ци кај Рома буци ме ја ризамам, вакера, ајде, ахарингате тоа тоа кера, еј, одоринга на варазла, дали кадено плате на нете. Абе, ту макса буците, сили макса керете беше. Мора мен те покажиш на самари сила, са Рома. Мора те кера сек баро протести, те и час, демократско протести, ем те рода, сте вакера сленгија, сар јек декларација. Со рода са мен Рома. Бишу ехто берсијам самостојна Република Македонија, у Рома ништо надикине благодети катар кон лабуса, само гласизна е да се енгер шима на енгер, ем ке напес по пачно пратеника. Кода морате ва крастанге. Саро помена, ки ака на там кавено кој изборија, а мено Рома на не те гласизна стуменге, ни туменге, ни туменге, ка бешаш катари страна, со скетуми на менге, ништо не дена. Па тога е каде ке саркова кода политичко проблеми, кавен, и Европска унија, обстете, пушен соске нече на тумен на Рома, сар нече, соске нече, там ништо не доби да се. Јек депутато доби да се, сока кера јек депутато Коркори. Значи те кера од депутато Коркори, само Борис Лапес. Аман те ало, а вер, ме Борис Аман, аман ало те ало, а вер, со не жанла салте Борис Лапес или само Дик Лапес те беше од кафа, после ништо не, аман пада кај од час папала. Удачка вакера, а мен варазда ек демократско протести со декларација. Со рода са, ем рок, те вакера са. Кака, какерен, дуј бешенге, кака, какерен, ек е бешенге, кака, трин беш, кака, дуј. Кака, те на керзен, окуадром, там кај час, ковел бу билаш. Мора, ништо не добиш да пес тебе шел пес кере. Ај, какера са, кака, какера са, кака, па ковел бу тлаш. На не, мора, те и час, те рода са мере праве. Амен, нас ја ме интегрираме кој общество. Са ви интеграција рода са мен? Само гласимеске? Те гласи да сна. Месиум против вакерато имање. Мора е народот са те кера скари лафи. Некој денс кај јам англал дуј тризијас ки бубаракес, вакежо, свако дуј то куртко, кава в туменде, кода со керзам лафи англал дуј курке, те дека со реализација керзам е дуј куркење. Аман, и чон не ме проблеми. Ема кога кодла не ме проблема, вараза пало око дуј курке, пала те кера слафи. Ама на само кико бараке. Вараза свегде те кера слафи. Титулак е свако мангла те кера титула. Вараза сар функционери со сена кана те допринизе сте заедницаки. Или те и чуо сте на керес. Ама лален ме, значи те боризаме какле народоса. Какла си преварантија. Хохавна амен, само те гласи за слинге. Ем кода вараза те кера пес крај. Ама кодеска вакера, нека накен сака клабуса, ка почиту излез, уставни измене, ка глас излез, кака, кога савар. После кода, је демократско, сеофатно, на партијско тоа, национално таке лепеско да протести. Са и нација целото ишо. Ем това келпес, туку овес, ту сем каде партијата, на, Саоре, со сем када кога партија, с какија декларација морате почитувајат. Те макса, те овес депутато, те омат мага тоа. Какаја декларација се е на цијаке, на не туке, ја маге. Ем, кога морате почитувајат кога сокавел
Павел Манде или Павло Трин Штарбеш, кога, морате почитува кој декларација. Тогал са нек обврска, са нек курани. Кога те сватизале са нек курани, ти мора кога те керокас. Аме, киди са документи, не аме. Само акаринга, окоринга, кака ка кеаш, кога каква. Морате и час колективно. Морате родос. Образование, кокола, па, здравство, социјална заштита, са. Си имаме рака на писмено Чаленцов, Битриц, Геде, факултети. Как е раз и гласи декларација, гласи, кога беше Штрин, Штар, Пан, Шозиец, как е раз, па, поле, па как е раз анализа, дали нешто крезан пропуст, ајде те, доподнемете ке раз, ем там ке и час, ко протестите, как е раз, кака си демократско протести. Дикен кибор народа са си, ама кода варада, тоа бил најхарије, где шпишкиле е срома, като е цело Македонија. Те покажи за ски, ама си јам сила ки држава, катка. Ама ре гласоненца, довизна, по штар, по паш, прате некоја. Ема кола, ема кола.